Department of Agriculture nakatalaang magpautob nin bagong wholesale price kan sibulyas. Alagad nasambitan ng pagbabago sa presyo, posibleng day mautob sa Bicol Region. Kung tano, aramunta sa report na ini. Nakatalang magpautob ngunya na semana ang Department of Agriculture nin 115 pesos na cold storage o wholesale price sa kada kilo nin pulang sibulyas, mantang 100 pesos para sa puting sibulyas. Sigun sa ahensya, inibasado sa napagkauruyunan kan mga onion trader para marealisar ang retail price na 140 hasta 150 pesos sa merkado. Alagad iba subuot ang sitwasyon sa Bicol Region. Sigun kaya sa DA Bicol, nagbabago ang presyo kan sibulyas pag abot sa rehiyon, huli sa gasto sa logistics asin pagtransportar kan produkto hali sa mga supplier gikan NCR asin ibang rehiyon. Sa NCR lang yun, kagaya nung last year. Kasi dito sa atin, mahirap mag ng SRP kasi may transport cost baga kasi galing sa Manila o kaya sa upper regions yung ating mga sibuyas. Oo, kaya hintayin na lang natin yung paglabas ng SRP. Sa merkado publiko ang syudad ni Naga, nagkakawat ngunyan sa 160 hasta 200 pesos ang kada kilo kan pulang sibulyas, mantang 220 pesos man sa puting sibulyas. Kun kaya para sa negosyante na si Alfredo, mas practical man giraray magbakal na nin per bag. Okay na, kaya compare nung si Inot, sobrang mahal kan si Inot. Compare ngunyan, medyo kaya pa. Sa ibong kaini, pigihilingon yan kan mga paratyenda ang posibleng paglangkaw nin presyo kan sibulyas sa masunod na bulan, huli sa pagdikit naman kan supply kaini. Opo, mas tataas pa po yan kasi paubos na nga po yung supply. Nasa storage na. Doon kasi sa region 1, 2, and 3, magtatapos na yung ngayong May, yung pag-aani, nung nagsimula pa nung December last year. And siyempre, nadedepende doon sa mga nasa cold storage na. Mientras tanto, nakatalaan man na mag-import ang DA nin puting sibulyas tanganing maibitaran ang liwat na paglangkaw kan presyo kaini, siring ka nangyari ka nakaliis na taon. Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.